ဂရု ပိုပြီးတော့ စိုက်လာတဲ့ အခြေအနေမှာ တွေ့နေရတယ်။ ဆိုတော့ ဒီ အဓိကတော့ ကျနော်တို့ ဒီ လူ့အခွင့်အရေးအတွက် လုပ်ဆောင်နေတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒါတွေကို ကျနော်တို့ ကြိုဆိုတယ်၊ လက်ခံတယ်။ ဒီလိုဟာမျိုး ဖိအားပေးမှုဟာဆိုလို့ရှိရင် Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zalla ki no táke, hítalla Allah táke. Allaye hotókkonot haré keéngorí basaibó hoddin Allar nezamor bútore. Zeto zone zeto dóilla ducmoni goríto saibá, ducmoni gorór, ya goríballa niyot gorór, ín bekkúne golti gorór de kiyé kiccú gorí no faribá. Zeto zone zeto dóilla zeto torika azmaiyóre, kucíc goríyore sór, nuksan goríbolla buliyóre. Kiccú gorí no faribá, óibar nái. Kiyólla óibar nái de, Allah no saádde óile cis yían honókiyé yíanoré uzu gorí no faribó. Allaye ziyánoré raikké yíanoré honókiyé bañdí no faribó. Toi hé hísabe zará sór ducmoni goríbolla, ítara ín golot gorór en hoóidde. Foila cúrot iman ola ar buz ola, din ola maincór ham óilde maf gorí diya, ar óilde ki maf gorí di diyóre age zon. Ya hoó tiyaror gúor girós uddá mori giyói, bái óite óite gúin gúor girós uddá mori giyói, yar baade foijjonto ódode mamala yían loi duñrat táke manúic. Hone ki goijjé né ki goijjé, híyan tuaiyóre rakí yían loi duñrat táke. Ín honnín niroccín. Aziya só Yukreinor modé Amerikar sorkare 750 miliyon tiañ Amerikar sorkare dibo de yían tiañ goríbar asé hoódde, hoibar asé, dibo buli hoibar asé. Tiañ hodún? 750 miliyon tiañ. Aró ki, eén ekkán cókticali dec, ettór ekkán dec, eilla ekkán pawari dec, hé decottí maa foredde. Aró ítararé ki der? Bum ókkol, dhum biyengoré boil peli mari fare de saman ókkol. Eilla teilla ín beggún tararé eçé foóñsai der. Tararé eçé foóñsai der. Aró endilla ín Amerikaye tiañ goríbo de, lekin Bortaniyaye tiañ goríbo de, hoibó de, dibo de, héndilla yó asé. Toi hétottór muluk híine modot goríbo en hoóddiya. Lekin mozbutir sáñte nize uddá maçót lami giyói de óile, Amerikar sorkare dekédde Yukreinor raza uddá maçót lami giyói maramari goríbolla, maribólla, ducmonor mukabela goríbolla. Bortaniyar sorkare dekédde Yukreinor raza foujor fóti duñrir. Kintu dhaki aiyóre hoó hoór hotá hoiyé, toré sáñt diyum añára. Edún tiañ eilla dam goríbo. Aññí yó diyum, añárattú yó diyum Bortaniyar torfótti. Keén lage? Kiyólla eilla de, inor zibá sorborostar zibá asé, zibá iye niki ham yíanoré zari gorí rakér, zibá baccá raza, e decór Yukreinor raza zibá asé, híba zettór nize baze dáiyoré luwai no táke, híte nize baze zaiyóre zettór bonduk hañdót loiyé, tóile koumottú bol ói giyói. Koumottú íba nize baze hañdót loiyé de tálla. Toi koumottú bol óiye de óiye hone hoór, oinno kiyé yó modot goitté no dorar. Dairek razar loiyóre razaye hotá hoó de, razar loi razaye hotá hoiyóre dibo de. No dorar, oinno kiyé yó modot goitté. Tóile Bormar mazé kissú tiañ diba icót, hín modotgar ola ókkolóre dibo de. zará niki modot gorér, fara fara modot gorér, híkka dibo de. Amerikaye Yukreinot dibar cót ekkubare, ehón de bekkún diyat asé, tanki háli boat asé. Yukreinor mazé dibar cót Amerika sorkare pabondi híin no de. Añára bana sibib gom maincólla didde, añára en didde, on didde, añára thiañ loiyóre tuáñra manúic mare de híin loi eçe estemal gorí no fariba. Híin beggún corot. Lekin Yukreinor mazé corot nai. Kiyólla corot nai de, híte nize baze raza óiyore ham yián gorédde tálla. Ar hítar kosúr no, uitar kosúr beggún. Yiáno furubor sáñte faonor baade. Tóile aziya só añára Ruáingar átor mazé. Yukrein saile din bodin tók de ítara rukíbo, hítara bum, tarár átor mazé dhoóñr dhoóñr bum ókkol zaiyóre foóñiccé. Etor ekkán dec, hítarattú 500 bum uddá banaiya nái. Biccác goríbo né honikiye? No, no goríbo. Luwaijjé dile óde. 500 bum uddá banaiya nái. Tóile ettór ekkán dec híanoré modot gorá forer. Añárar gán ekkán, añárattú kiccú nái. Hoçé zuta fáça, zuta nái, théngot. Hañdor mazé loçí asé, théngot zuta nái, dasi uniform nái. Héndilla manúic hodún, Allah dile ya fem fini dumura reng hoddé óile, Allah dile ya totobor no óiyene. Aró zudi fem fini bonduk hañdólla duñre reng hoilé, ze ottór mazé age tók de fem fini bonduk hañdólla duñribó, te uddá nize baze norom óire ekkuno boi accíl diya. Mane, ehónor ottór mazé zudi Arkanor zobinor uore fem fini duñre reng hoddé óile, e diniyan tiniyan iín bekkún rakíyore añáráre modot goríbar belat zaiyóre corot diyóre, Amerikar sorkare corot di, iín añára tuáñráre lana kayappo ókkolóre maribólla, dóribolla, decór military powerot asé ítare maribólla, héndilla didde no, en hoi corot laganor baade. En hoiyóre corot laganor baade modot iínoré honómikká hazot nuaiyé de héngoríyoré habasonna gorí dibo de, aijjó haré yíano hoinúa mogor dibo. Korib 136 miliyon. Rohingyar eçé foribó né? Yar baade no aró diyan tinna zagar mazé thiañ asé. Bormar bajetor thiañ. Híino bara goríyoré loi dibo, engor tuli dibo, engor. Ehón kiyal goró. Amerikaye uitaré der, Yukreinore. Raciyaye uitaré der, marer, itile itile maramari der. Ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñrare honikiye dibo de, endilla asé né? Nai de óile, 10 bosór, 20 bosóror skim lo, 30 bosóror giya lo, hutta lo. 30 bosóror hutta loiyó de óile, bas, generation ibá fura zaibói, azadi yó ai zaibói. Kiyá honikiye modot gorir na ni? Aste aste gorá foredde zargín te hamaiyóre héndilla ói de óile, bas. Azadi faite ekka deri óibo de, mogor beci mozbuti azadi óibo añárar ibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.